Ацы мӕйы райдиан Мӕскуыйы Сырх фӕзы арӕзт ӕрцыд чингуыты юбилейон фестиваль «Красная площадь», зӕгъгӕ. Сарӕзтой йӕ фӕндзӕм хатт. Уыимӕ ма йӕ амидингӕнджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй 6 боны никуыма ахаста. Фестивалы сӕйраг хайы дзы сарӕзтой Александр Пушкины райгуырдыл 230 азы кӕй сӕххӕст, уый фӕдыл кадджын мадзӕлттӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы аз фестиваль сбастой театры ӕмӕ бынӕттон адӕмыхӕттыты ӕвзӕгты ӕппӕтадӕмон азтимӕ. Мӕскуыйы равдысты фенӕн уыд ирон чингуытӕ дӕр. Фестивалы архайдтой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Се хсӕн уыд, нӕ студимӕ цы уазӕджы ӕрбахуыдтам, уый дӕр, рауагъдад Ир-ы сӕйраг редактор Тъехты Тамерланы. Дӕ изӕр хорз, Тамерлан. Кӕй зӕрый хорзӕх? Ӕгайтдӕр ма нӕм сӕмбӕлдтӕ, фыццаджыдӕр, чи ацыд Мӕскуымӕ фестивальмӕ? Фестивальмӕ ацыдысты нӕ рауагъдад чиныгуадзӕн Иры минӕвӕрттӕ, директор Таутиат Хъазбегимӕ иумӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ӕрмӕст нӕхи рауагъдады кой нӕ кодтам, стӕй нӕхи рауагъдад не вдыстам Мӕскуыйы, аластам ма нӕ иннӕ рауагъдӕдты, стӕй Хуссар Ирыстоны рауагъдады чингуытӕ дӕр, ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕппӕт уыдоны номӕй дӕр мах уыдыстӕм Мӕскуыйы уыцы стыр фестивалы. Ӕмӕ йӕ бӕлвырддӕр куы дзурӕм, уӕд цавӕр чингуытӕ аластат, стӕй дзы уым та цавӕр чингуытӕ фенӕн уыд? Нӕ чингуытӕ сӕйрагдӕр уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, историмӕ, ирон адӕмы историимӕ баст. Зыдтам ӕй, уый размӕ ӕндӕр аз ацыдысты, рауагъдады кусджытӕ уыдысты уыцы фестивалы, ӕмӕ йӕ уыдоны фӕлтӕрддзинадмӕ гӕсгӕ зыдтам, сӕйрагдӕр адӕм уыцы чингуытӕ кӕй агурынц, уый историимӕ баст. Аланты фӕдонтӕ стӕм ӕви нӕ, цасдӕр уый тынг цымыдис кодта ӕлхӕнджыты. Дыккаджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ну, культурӕ, этнографи, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аивадон литературӕ дӕр, уымӕ ахӕм бирӕ къабазджын уыдис. Уыдис нӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзырдуӕттӕ дӕр, уыдис нӕм бӕлвырд ахӕм куыстуӕтты тыххӕй чингуытӕ дӕр ӕмӕ уыдон дӕр цымыдис кодтой адӕмы. Майыр фестивалы науи куыд арӕзт уыд? Куыд зонӕм, афтӕмӕй дзы бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ сарӕзтой, сӕдӕйӕ фылдӕр. Ӕцӕгдӕр афтӕ уыдис, ӕппӕт уыцы мадзӕлттыл аххӕссӕн ницы хуызы уыдис, цыфӕнды тынгдӕр бафӕндаид, уӕддӕр, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах уыцы мадзӕлтты уӕддӕр бацархайдтам. Фыццаджыдӕр сарӕзтам директор Таутиат Хъазбег ӕмӕ ӕз мах сарӕзтам Ирыстоны рауагъдӕтты чингуыты презентаци. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй аластам, уыдон се ппӕтыл нӕ цыд ныхас, фӕлӕ дзы равзӕрстам афтӕ иу 8-10 чинджы бӕрц ӕмӕ уыдоныл бӕстон ныхас кодтам уыцы презентацийы. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйӕ уым уыдис журнал, литературон журнал Дарьялы сӕйраг редактор Цхуырбаты Алан, ӕмӕ уый та нӕ республикӕйы цы литературон журналтӕ цӕуы, уыдоны рӕзты, уыдоны хъысмӕты тыххӕй бӕстонмӕ бӕлвырд ныхас кодта, уый та уыди дыккаг мадзал. Майер, мах дӕр куыд базыдтам, афтӕмӕй дзы бирӕ нырыккон фысджытӕ ӕмӕ поэтимӕ фембӕлӕн уыд фестивалы. Ахӕм фембӕлдтытӕ дзы арӕзтой. Ӕнӕмӕнг дзы сымах дӕр архайдтаиккат. Цымыдисджын рауадысты уыцы фембӕлдтытӕ? Тынг цымыдисджын уыдысты уыцы фембӕлдтытӕ. Ӕз ма мӕхӕдӕг ам нӕхимӕ дӕн Уӕрӕсейы Фысджыты Цӕдис Цӕгат Ирыстойнаг хайады правленийы уӕнг дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕлдай тынгдӕр бацин кодтон, куы базыдтон, мӕнӕ Уӕрӕсейы Фысджыты Цӕдис уым фембӕлд кӕй аразы, ууыл. Уыцы фембӕлдмӕ бацыдтӕн, уыцы фембӕлд уыдысты сӕрдар ӕмӕ йӕ йӕ хӕдивӕг амыдтой, Николай Ивановӕй амыдта. Сӕйрагдӕр уый цӕдисы сӕрдар. Ӕмӕ дзы уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раныхас кӕныны бар нын радтой, чи рбацыдӕр иннӕ регионтӕй, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ куы базыдта Николай Иванов, стӕй йемӕ чи уыд, уыдон куы базыдтой, мӕнӕ Ирыстонӕй стӕм, мӕнӕ Ирыстонӕй, зӕгъгӕ, уӕд бацин кодтой ӕмӕ уайтагъддӕр адӕмӕн загътой, махмӕ, дам, ис хуынды гӕххӕтт Ирыстонмӕ, республикӕйы культурӕйы министрадӕй, мӕнӕ Хетӕгкаты Къостайы юбилейон мадзӕлттӕм, ӕмӕ, дам, ӕнӕмӕнгӕй цӕудзыстӕм Ирыстонмӕ, ӕнӕмӕнгӕй уыцы мадзӕлтты архайдзыстӕм. Ӕмӕ ма ноджы уыцы хабары фӕстӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, радзырдтам уым фембӕлды нӕ рауагъдад тыххӕй дӕр, радзырдтам иумӕйагӕй чиныгуадзӕн. куыст куыд цӕуы Ирыстон, уый тыххӕй ӕмӕ зӕлыди ирон ныхас дӕр, уымӕн ӕмӕ кастыстӕм ирон поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕмӕ дзы фестивалы театралон, музыкалон ӕгъдауӕй дӕр исты фенӕн уыдис, ӕнӕмӕнг дзы лекцитӕ дӕр сарӕзтаиккой? Алыхуызон мадзӕлттӕ дӕр дзы уыдис, куыд загътон, афтӕ йын се ппӕтмӕ бахауынгӕнӕн нӕ уыд, фӕлӕ дзы уыди зындгонд культурӕйы кусджытимӕ, ӕрмӕст фысджытимӕ нӕ, кӕнӕ ӕрмӕст артисттимӕ нӕ, фӕлӕ культурӕйы кусджытимӕ бирӕ фембӕлдтытӕ. Зӕгъӕм, уыдис ахӕм хабӕрттӕ дӕр ӕмӕ дзы цавӕрдӕр артист кӕнӕ цавӕрдӕр ӕхсӕнадон кусӕг ӕнӕнхъӕлӕджы раргом куыд сфӕлдыстадон кусӕг, уымӕн ӕмӕ рахаста йӕ чиныг йӕ адӕмы размӕ. Кӕннод та зындгонд фысджытӕй дӕр бирӕтӕ, уыдонӕй дӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ Юрий Поляков, зындгонд нырыккон фыссӕг, зӕгъӕн ис литературӕйы классик, уымӕн дӕр уыди фембӕлд йӕ чиныгкӕсджытимӕ, уый дӕр йӕ ног чингуытӕ, цалдӕр ног чиныджы рахаста адӕмы размӕ. Уый дӕр тынг хорз цӕстӕй кӕсы Ирыстонмӕ, ам йӕ драмӕтӕм гӕсгӕ ӕвӕрд уыдис спектакльтӕ Уырыссаг театры, ӕмӕ уый дӕр ӕхсызгон ын уыди, уымӕн дӕр куы базыдта, уым йӕ цуры Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр балӕууыдысты, уый. Майер архайджыты кой бӕлвырддӕр куы скӕнӕм, уӕд чи уыдысты? Нӕ Уӕрӕсейы регионтӕй, уӕдӕ фӕсарӕнтӕй дӕр дзы уазджытӕ уыд ӕнӕмӕнг, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Уыдис Уӕрӕсейы регионтӕй тынг бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕт нӕ уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр тынг бирӕ. Ӕппӕт регионтӕ афтӕ стӕмтӕй фӕстӕмӕ дзы иннӕтӕ уыдысты. Уыдысты дзы Белоруссийы минӕвӕрттӕ, уыдон дӕр нӕ павильоны цур уыдысты. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Зӕрдӕбын ныхас дӕр уыдис семӕ, уыдонимӕ дӕр, иннӕтимӕ дӕр кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадӕй дӕр спайда кодтам ӕнӕмӕнг. Ам сӕйрагдӕр уый у, сӕйрагдӕр чингуытӕ уӕй кӕнын, ӕвӕццӕгӕн дзы уый сӕйрагдӕр нӕ уац фестиваль, уымӕн ӕмӕ дзы цыфӕнды дӕр ахӕм стыр ӕфтиӕгтӕ не скӕндзынӕ. Ерын куы банымайа, зӕгъӕм, ардыгӕй дӕр кӕнӕ Белоруссийӕ дӕр кӕнӕ ӕндӕр рӕттӕй дӕр фӕндаджы хӕрдзтӕ ӕмӕ ӕндӕр хабӕрттӕ, уӕд дзы стыр ӕфтиӕгтыл ныхас нӕ цӕуы. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у чиныг парахат кӕнын, сӕйрагдӕр у адӕмӕн ӕвдисын чиныг, стӕй фӕлтӕрддзинад, кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинад исын. Ӕмӕ мах дӕр рауагъдад Иры кусджытӕ бӕлвырд цыдӕр идеятӕ райстам нӕхицӕн, бӕлвырд цыдӕр хъӕппӕристӕ нӕм, бӕлвырд цыдӕр фӕндӕттӕ нӕм фӕзынди, ӕмӕ сӕ ныр ххӕст кӕндзыстӕм. Уый у нӕ белорусаг хӕлӕртты, нӕ кӕсгон хӕлӕртты, нӕ цӕцӕйнаг хӕлӕртты, нӕ чувашия, удмуртӕгты ӕмӕ иннӕ рӕттӕй, ӕппӕт уыдӕттӕй нын цы хӕлӕрттӕ, цы ног хӕлӕрттӕ фӕзынди, уыдоны руаджы. Уӕдӕ уӕд ӕнӕмӕнг бамбӕрстаис, Тамерлан, ӕвзӕгтимӕ баст кӕй уыд фестиваль ӕвзӕгты ӕппӕт адӕмон бонимӕ? Ӕнӕмӕнг афтӕ уыдис. Ныхас цыди ууыл дӕр, цы фӕстӕ дзы уыдис, уым цы фестивалы, ууыл дӕр ныхас цыдис. Мӕ бон ма у зӕгъӕн афтӕ, ӕмӕ фестивалы тӕккӕ размӕ рацыди ӕмӕ фестивалы фыццаг хатт фӕзындис мӕнӕ цы стыр антологи уагъд цӕуы, уагъд цӕуы стыр антологи «Литература народов России», зӕгъгӕ, хуыйны. Ӕмӕ дзы ӕппӕт адӕмыхӕттыты уацмыстӕ дӕр уыцы антологийы сты. Уый размӕ рацыди поэзи, сывӕллӕтты литературӕ, ныр та мӕнӕ фестивальмӕ рацыди прозӕ дӕр. Ӕмӕ Зион куыд зӕгъын, афтӕмӕй хуыздӕр прозаиктӕ цыдӕриддӕр ис Уӕрӕсейы ныртӕккӕ нырыккон прозаиктӕ, уыдон уацмысты уыцы стыр ӕмӕ уӕззау чиныг у, уӕззау чиныг у. Ӕмӕ уырдӕм бацыдысты. Уыцы чингуытӕй уырдӕм бацыдысты нӕ ӕртӕ авторы дӕр, Черчесты Хъасболаты, Касаты Батрадз ӕмӕ Касаты Аслӕнбеджы уацмыстӕ радзырдта. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр, стӕй нӕ наукон библиотекӕйӕн дӕр мах ӕрластам уырдыгӕй уыцы чингуытӕ ӕмӕ сӕмбӕлдысты сӕ хицӕуттыл. Ӕмӕ Эрод ахӕм фарстайӕн дӕр ма нын дзуапп ратт, адӕм цыдысты зӕрдӕргъӕвдӕй фестивальмӕ. Чиныг ма исчи кӕсы? Ӕнӕмӕнгӕй кӕсынц, мах нӕхӕдӕг дӕр кӕмдӕр нӕм диссагдӕр фӕкастис, уым уыдис уыйбӕрц адӕм уыдис ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн банымайӕн дӕр нӕй. Уыимӕ цыдысты, ӕппындӕр зӕгъӕм, Ирыстонмӕ бар чи нӕ дары, ӕппындӕр Ирыстон дӕр никуы уыди, афтӕ рӕстмӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕны, цы у Ирыстон, кӕцы ран и, ӕмӕ йӕ цы кусынц адӕм, ӕппӕт уыдӕттӕн ницы зонгӕ дӕр уӕддӕр цыдысты ӕмӕ фарстой, куыд загътон, афтӕ историимӕ, нӕ историимӕ баст чингуытӕ. Ӕмӕ сӕ ӕлхӕнгӕ дӕр кодтой. Мӕ бон у ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕссын. Ӕрбацыдис нӕм иу, куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй уыдис ахуыргонд. Стыр ахӕм чемоданимӕ, ахӕм чемодан уӕвгӕ дӕр уынгӕ никуы фӕкодтон. Дыууӕ метры алырдӕм дӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм. Мӕнӕ машинӕйы гуыффӕйы ас чемодан. Мӕ ӕрбацыди ӕмӕ ӕрмӕст махӕй балхӕдта, ӕвӕццӕгӕн, иу 10-15 чиныджы. Ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай ахӕм адӕм уыдис бирӕ, уыимӕ алы кары адӕм дӕр. Цыдысты бинонтӕ, сывӕллӕттӕ, цыдысты ацӕргӕ адӕм, рӕстӕмбис кары адӕм. Зӕгъӕм, ӕрбацыдис нӕм Семен Штибы хъӕбулы хъӕбул. Уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ ацӕргӕ адӕймаг у, у ахуыргонд наукӕты доктор. Ӕмӕ Ирыстоны нӕ уыдис, фӕлӕ йӕ зоны, Ирыстоны цы ног чингуытӕ цӕуы, уый историимӕ, мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы историимӕ баст, зӕгъӕм, цыдӕр литературӕ дӕр цымыдис кодта, цыдӕртӕ ӕлхӕнгӕ бакодта, цыдӕртӕ та ма инӕрдыгӕй арвитдзыстӕм. Ома дзы ахӕм дӕнцӕгтӕ мӕ бон бирӕ у, тынг бирӕ ӕрхӕссын. Тынг бирӕ адӕм уыдис, ӕмӕ мах дӕр разыйӕ баззадыстӕм, уыдон дӕр разыйӕ баззадысты мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕмӕнг чиныг парахат кӕныныл фестиваль сахадыдта, ӕмӕ йӕ рауагъдад Иры дӕр уыцы хӕс уӕ размӕ ӕнӕмӕнг ӕвӕрут. Цавӕр мадзӕлттӕ аразинаг стут? Цыбырӕй. Чиныг ӕмӕ иумӕйагӕй литературӕ парахат кӕнынӕн мах аразӕм бӕлвырд хъуыддӕгтӕ. Фыццаджыдӕр уадзӕм ног литературӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрыгӕттӕн дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Мӕнӕ Къоста юбилеймӕ рауадздзыстӕм къорд чиныджы, уыдонӕй, зӕгъӕм, иу уыдзӕнис сывӕллӕттӕн уырыссагмӕ тӕлмацгонд ӕмдзӕвгӕтӕ, уыдон дзы уыдзысты. Рауадздзыстӕм сывӕллӕттӕн антологи, уый дӕр ацы аз хъуамӕ рацӕуа. Ӕмӕ ма нӕм ис ноджыдӕр ахӕм проекттӕ. Ӕмӕ уыдон куыд цӕуой, рухс куыд уыной, афтӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдзӕн презентацитӕ, уыдзӕни фембӕлдтытӕ скъолаты, студенттимӕ ӕмӕ уыцы чиныг афтӕмӕй парахатгонд цӕудзӕнис ӕнӕмӕнг. Бузныг дын, Тамерлан, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абон. Рӕсугъд фӕндтӕ вӕрут уӕ размӕ ӕмӕ уӕ къухы бантысӕд. Бузныг, рӕстмӕ ут.